Salam ɛlikum. Azul fell-awen a leḥbab. J'espère ad tilim akk bien, ad tilim akk en bonne santé, ncallah. Donc, a leḥbab, tura, am akken i wen-d-nniɣ deg la première vidéo-nni d-xedmeɣ akkenni. J'espère teɛǧeb-awen-d kra. Et je remercie akk les amis d-ixedmen des commentaires lɛali-ten, des commentaires positifs. Safi kida, nniɣ-awen-d la première vidéo-nni, nniɣ-awen-d, voilà, awen-d-xedmeɣ My Ether Wallet, wen-id-sfehmeɣ amek tleḥḥu, amek ileḥḥu le site-agi-na, amek tleḥḥu le ERC20, s wacu i nxeddem nekni deg les airdrops. Voilà. Voilà, kif tettwalim akka dagi, donc, My Ether Wallet, kecmeɣ-d la page, xedmeɣ-as l'agrandissement bac ad twalim, c'est My Ether Wallet 3.2103. My Ether Wallet dagi .com, dagi akka tettwalim akka l'adresse, donc, mačči d lḥaǧa iweɛren, juste ad truḥeḍ ɣer Google, ad txedmeḍ dinna, ad tariḍ myetherwallet.com. Voilà, lɛefsa-agi dima teffeɣ-iyi-d jeu de couleur, maɛlic. Dqiqa kan a aytmaten. Voilà, tura normalement ad d-tuɣal la page. Camtasia Studio, s wacu xedmeɣ akka, yettḍrab-d vraiment iqwa, yetma cwiya f umikru-inu nekkini. Mais maɛlic. Voilà, donc, aytmaten, bon, tura ad s-xedmeɣ kan akka cwiya, ad tt-id-rreɣ la page d tamecṭuḥant. I wakken ad twalim amek ara nexdem, amek ara nsekri deg-s, ad ken-id-sfehmeɣ kra n leḥwayeǧ. Voilà, donc nruḥ ar dagi, ad s-nexdem deg lzoom-agi, voilà, ad nessenqes akka la page, ad tuɣal d tameẓyant, voilà, voilà, jusqu'à 90, c'est bon. Donc, voilà. Donc, aytmaten, kif tettwalim akka dagi, voilà, créer un nouveau portefeuille, entrer un mot de passe. Donc, d ayen isehlen, dagi, donc, ad txedmem n'importe quoi, c'est-à-dire un mot de passe. Par exemple, ad xedmeɣ nekkini, ad xedmeɣ, par exemple, donc, tella lḥaǧa, yetma deg les airdrops-agi, yetma, surtout les mots de passe, ilaq ad teẓrem belli, à chaque fois, ilaq ad txedmem des majuscules, des minuscules, en plus de ça, des chiffres daɣen. C'est-à-dire des numéros 1, 2, 3, quelque chose comme ça. Bac akken yetma ad valider le mot de passe. Donc, tura, par exemple, ad xedmeɣ dagi, wagi c'est juste bac akken ad ken-id-sfehmeɣ, donc, c'est pas le mot de passe-inu, hein. Donc, gal ad xedmeɣ, par exemple, s majuscule, donc, vive, voilà, vive Imaziɣen. Gal akka-ina, voilà, vive, yeɛni, de toute façon, le mot de passe ur d-yettban ara. Ka ternum un chiffre, par exemple, gal 2018, voilà. Bon. Ila txedmeḍ créer un nouveau portefeuille, hata aytmaten. Ad twalim tura amek, acu ad d-yeffɣen, gal enregistrer votre Keystore fichier. Bon, aytmaten tagi, donc c'est la première étape. Ad k-d-yefk un fichier Keystore, donc, ad t-télécharger. Donc, ad iruḥ la page de téléchargement. Une fois que tu ad tkecmeḍ s le fichier-nni, juste ad tappuyiḍ fell-as, aytmaten. Donc, ad nxedmeɣ dagi à peu près amek. Gal, hata télécharger, j'ai appuyé. Bon, dagi atan teffeɣ-d normalement l'icône de téléchargement. Comme nekkini, la barre-agi, la barre d'outils-agi tuli-d mliḥ. Ur tt-nettwali ara, mais bon, ata dagi, par exemple, afficher tout. Voilà, as-tekka dagi, aytmaten. Bac ad twalim deg le téléchargement belli yuli-d. Voilà, ata UTC. Ad tafem toujours akka-gina, UTC, mbeɛd des chiffres, des chiffres aṭas. Voilà. Donc, tura bac ad twalim, bon, ad t-id-xedmeɣ afficher dans le dossier, ad twalim à peu près amek. Ata ha aytmaten, anda d-yeffeɣ, d wagi. Donc, il faut juste ad tappuyiḍ, ad tkecmeḍ My Ether Wallet. Donc, nekkini, bon, c'est pas la peine d'appuyer fell-as, maɛlic, bac ad wen-d-xedmeɣ, yettma la plus facile, l'étape la plus facile, yettma xir n tagina. Donc, tella une autre étape, yettma ad txedmeḍ s une clé privée. Voilà. Donc, akka tettwalim akka, c'est bon, txedmeḍ je comprends, continuer. Voilà, donc, ad k-d-ifk une clé, aytmaten, ha-tt-a, la clé. Enregistrer votre private key. C'est une clé privée. Donc, tagina, très, très, très importante, tagina. Ilaq ara akk, yettma, ilaq kečč kan ad tt-yesɛun. Donc, il faut la sauvegarder dans un endroit plus sûr. Mačči ḥaǧa, yettma, bon, donc, ad tkopyim. Voilà, donc, copier. Gal nekkini, par exemple, tt-id-awiɣ ar dagina. Gal les machines-agi, par exemple. Soi-disant, ad tṣubbeɣ akkagina. Gal dagi, par exemple, tṣubbeɣ akkagi, voilà, voilà, voilà. Ad s-txedmeɣ dagi, par exemple, voilà, ad s-xedmeɣ coller. Ah, c'est, par exemple, dagi, bon, donc, le caractère-agi zur mliḥ, donc, dqiq kan. Wagi, c'est un bloc-notes, aytmaten, bloc-notes, donc, il faut l'avoir parce que c'est vraiment primordial, deg uxeddim-agi-na, ilaq ad tesɛum un bloc-notes. Bac ad tawim, bon, donc, juste, s-txedmeɣ ad t-id-rreɣ ɣer 12. Voilà, aytmaten. Ha-tt-a la clé-nni, d tagi la clé privée. Donc, akka tettwalim akka, s-xedmeɣ clé privée, par exemple. Sans E. Voilà. Clé privée. Voilà. Ad nessewseɛ akka cwiya. Voilà, aytmaten. Tagina, gal ad s-txedmeḍ enregistrer, aytmaten. Ha-tt-a. Gal tura t'enregistrer, c'est bon. Tura ad uɣaleɣ alma d ɣur-s, aytmaten. Neɣ, maɛlic, ad s-d-ɛawdeɣ akkagi, parce que tt-neḥwiǧ. Ad nekcem s-yes, aytmaten. Bon, déjà, nettat atan tella t'enregistrer, puisque wwiɣ-tt-id ar dagi. Maɛlic, c'est bon. Donc, dagina, aytmaten, portefeuille en papier-agi imprimé, ad wen-d-ifk daɣen, imi ara t'appuyiḍ, par exemple, lukan t'appuyiḍ, par exemple, aytmaten, tura dagi, ha-tt-a la page i d-yeffɣen am tagi. Voilà, inchallah, ad d-teffeɣ rapidement. Voilà, attan ulac-itt, bon, maɛlic, dqiqa kan, ad as-nexdem akka. Bon, teffeɣ-d, teffeɣ-d, xaṭer lliɣ prépariɣ-tt-id dagina, bac ad wen-tt-id-sekneɣ. Maɛlic, aytmaten, donc ad uɣaleɣ, maɛlic, pas de problème, ad s-ntekki akkagi dagi. Ad tt-twalim, ad d-teffeɣ normalement, ha-tt-aya. Ad wen-d-teffeɣ une feuille akka am tagina, aytmaten. Ad d-teffeɣ bac ad tt-id-imprimim, deg-s la clé privée, la clé privée netta dagi, aytmaten. Da i tettili la clé privée, atta, da. Tin as wacu ad txedmem akken. Tagi, l'adresse-nni ara neḥwiǧ, aytmaten, bac ad nexdem deg les airdrops. Tagi, atta l'adresse. Donc, win yesɛan l'imprimante, yettma juste ad s-ixdem enregistrer, u mbeɛd ad tt-id-imprimer, ad tt-igardi, ad tt-isauvegardi, yettma deg umṭiq yellan, yettma bac ur tt-ttafen ara wiyaḍ neɣ ḥaǧa, parce que ma yella txedmeḍ après tuɣal tesɛa cwiya n yedrimen neɣ ḥaǧa, yettma tura surtout, l'informatique teqwa, llan les hackers-nni, neɣ isem-is, juste ad tt-id-txedmeḍ akka, ad k-piratin kullec. Bon, maɛlic aytmaten, nekk ad tt-kkseɣ tagina. Donc, nniɣ-awen-d la clé privée-agi ara neḥwiǧ, d tagi i yesehlen, d tina kan. Tura aytmaten dagi, voilà, k-iqqar enregistrer votre adresse, maɛlic, ad tekkiḍ akka, par exemple. Ma txedmeḍ akkagina aytmaten, ad k-d-issufeɣ les étapes-agi. Voilà, yenna-ak comment aimeriez-vous accéder à votre portefeuille. Donc, dagi aytmaten, atan tettwalim, c'est des choix. Donc, MetaMask-nni wen-d-nniɣ akkenni, Mist, portefeuille Ledger, Trezor, Bitbox numérique, CKLE-agi. Donc, nekkni tura dagi bac ad nekcem s la clé-nni, ha-tt-a aytmaten. Clé privée. Neɣ le fichier Keystore-nni, dagi ad txedmeḍ fichier Keystore, akka. Donc, ad t-id-tawiḍ, hein, ad d-tawiḍ choisir le fichier de wallet, dagi ad tettekkiḍ akkagi, ad d-yas winna, neɣ ad tehḍer din, ad tappiḍ fell-as, ad d-tkecmeḍ. Nekkini, je préfère la clé privée, muqel, talta aytmaten tura dagi, ad s-txedmeḍ akka clé privée, ad k-d-yefk dagi, ad k-d-yefk le carré-agi, neɣ le rectangle-agi, ad k-d-yefk. Donc, dagi, ha-t-a private key, voilà, ad s-nexdem coller aytmaten, ad k-d-ixdem ouvrir aytmaten, ha-t-a aytmaten, Ad nekcem tura ar My Ether Wallet. Normalement, c'est bon, ay atmaten. Aǧa, ad nwali. Voilà, ay atmaten. Akkagi tura, aql-aneɣ deg-s, ay atmaten. Juste en bas, la page-nni, tekka ubrid, donc ad terǧu ciṭṭaḥ ad d-tali. Hata, ay atmaten, l'adresse-inu d-nɛakken tura, deg la première vidéo-nni, i nettḥewwiǧ, d tagi. Dima l'adresse-agi tbeddu s OX. Ha, tagi, ad d-ɛawdeɣ s le bleu daɣen-nni, am akken xedmeɣ deg la première vidéo-nni. D wagi l'adresse, ay atmaten. Lukan tura truḥem ɣer la page-nni, wen-d-nɛakken, tzemreḍ ad tt-id-après, ma ad tafeḍ c'est la même. D wagi l'adresse i nettḥewwiǧ bac ad t-nxeddem deg les airdrops, ay atmaten. Mi ara k-d-yini, par exemple, entrer la clé, neɣ l'adresse wallet n Ethereum, ma Ethereum wallet, neɣ yettma ERC20 i wen-d-nɛakken, ad yili compatible. Voilà. Une autre chose, ay atmaten, dagina, ata dagi, votre adresse, tagi. C'est la même, tagi. Voilà. Neɣ tagi, c'est la même. Tagi, donc tagi, ay atmaten, ki twalam kada, ad tt-id-copier. Daɣen ad s-tawiḍ, par exemple, ma akken ixemmeɛ akken tura dagi. Voilà, ay atmaten, qal dagi. S txedmeḍ, par exemple, adresse wallet. My Ether wallet, par exemple, s txedmeḍ kan les initiales, My Ether wallet. Voilà. Donc, txedmeḍ les deux points, donc, مثلا, deux points, désolé, parce que xedmeɣ la majuscule, smeḥ-as kan. Voilà, s txedmeḍ akka. Voilà, ay atmaten, hata l'adresse. À chaque fois, tettuɣalem ar dagi, la clé-agi daɣen, bon, ilaq ad tent-teffrem, hein. Enregistrer, enregistrer, ay atmaten. Donc, wagi, c'est pour vous montrer kan, ay atmaten, nekkini, mačči s wagi xeddmeɣ, donc, voilà. Tura, bon, nekkini, ad ḥebseɣ la vidéo-agi rapidement kan, ay atmaten, bac ad kecmeɣ ad awiɣ la clé-inu, sinon, yettma akka wen-d-nniɣ akkagi, parce que c'est quelque chose de sécurisé, mačči ḥaǧa yettma yezmer ad wen-d-xedmeɣ dagi, ad wen-tt-id-sekneɣ. Donc, dqiqa kan, ay atmaten, ad d-uɣaleɣ. Voilà. Donc voilà, ay atmaten, temtem kan, kecmeɣ ar My Ether wallet-nni, ḥada le compte-inu nekkini, voilà. Ata donc la clé, donc, l'adresse du wallet, mačči la clé, hein. Donc, d tagina. Tura dagi d acu bɣiɣ ad wen-d-sfehmeɣ, ay atmaten. Dagi mi ara yekkumaṣi yiwen, par exemple, mi ara tesɛuḍ des jetons dagi kecmen-ak-d, par exemple, ad txedmeḍ l'adresse, sani ara tawiḍ, voilà, montant envoyé, acḥal i yellan, par exemple, et tout. Limite de gaz-agi, yettma tzemreḍ ad tbeddleḍ neɣ ad teǧǧeḍ, y a pas de problème. Mbeɛd, générer une transaction, dagi mi ara tceggɛeḍ, ad tawiḍ les plateformes de change, neɣ le portefeuille-inek, ma tesɛiḍ un portefeuille yettma spécial, voilà. Tura dagi, ay atmaten, voilà, dagi, atnah les deux sites-agi-na, voilà, dagi tzemreḍ ad teẓreḍ les jetons i k-d-ikecmen, ay atmaten, mi ara tparticipiḍ deg les airdrops. Les airdrops-agi, am akken i wen-d-nniɣ akkenni, sɛan les dates-nsen, mkul yiwen melmi ara yebdu, melmi ara ifak et tout, melmi ara d-yekcem ar ssuq et tout. Sidi. Donc, voilà, ad wen-d-xedmeɣ kan akka à peu près, ad twalim, nekkini, kra les jetons i d-ikecmen. Voilà. Donc, ad iruḥ ar yiwen n site nniḍen. Ad yeqqim toujours yettma s la clé, s l'adresse-inu. Voilà, ay atmaten. Voilà, ha-tt-an l'adresse-inu dagi, ki tettwalim akka, ta toujours nɛawed s OX, y a pas de problème. Atnah, ay atmaten, tura dagi tettwalim les jetons i d-ikeččmen, voilà, ata. Information d'adresse, voilà. Atnah, ay atmaten, tura pour le moment kini, widak les airdrops, deg wacu i kkiɣ akkenni, donc, melmi kan yebda axeddim, donc, waḥed, zuǧ, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa. Sebɛa, ay atmaten, les airdrops dagi, ceggɛen-iyi-d yettma axeddim-nni, voilà, par exemple, dagi 100 EPM, voilà, isem-is Epochcom tagi-na, tagi dagi 18, dagi 36, dagi 88, dagi 5, donc, widak-agi, ay atmaten, werɛad Urɛad kcimen le marché, urɛad kcimen le marché. Après, ad wen-d-iniɣ après anda ara tafeḍ deg le marché, neɣ amek ara teẓreḍ, a sidi. Mais wagi-nni tura kan wagi ta Ukash-agi, neɣ jeton WePower-agi, wagi, c'est bon, kecment-d à la plateforme, isem-is, n lbiɛ u ccra, y a pas de problème. Tura am dagi, par exemple, 50-agi VPR-agi, ata c'est, lqima-ines, c'est 4 dollars virgule 43, ata aytmaten, le rouge-agi tettwalim akka, c'est moins 9,09%, yettma tṣubb deg lqima-ines deg ssuma. Ssuq yettma ccɣel yettali yettader. Tura ad wen-d-xedmeɣ yettma anida i neẓra annect-agi akk. Voilà, dagi daɣen les jetons i d-fkan dagi 297-agi Ukash. La valeur-ines 2,98 dollars. Donc, ça fait 2 jours, neɣ ma 3 jours, tella 4 dollars, neɣ ma 5 dollars. Donc, atan yudr-d cwiya, c'est moins 15 dollars. Donc, dagi, nekkini akken i d-yehwa, akkagi tura, zemreɣ ad ten-jebdeɣ, ad ten-awiɣ à la plateforme anda xeddmeɣ. Il y a pas de problème, mais zemreɣ ad ten-ǧǧeɣ, yettma alma tuli ssuma, yezmer ad d-yas wass, par exemple, dans 10 jours, dans 15 jours, dans 20 jours, par exemple, yezmer ad yuɣal 1 dollar, neɣ balak un demi dollar, neɣ ḥaǧa, neɣ peut-être balak plus, neɣ ḥaǧa. Imar zemreɣ ad stewleɣ, zemreɣ ad ten-awiɣ, ad ten-zzenzeɣ, y a pas de problème. Ad xedmeɣ yes-sent, donc, ad netbeɛ le cours, yettma mi d-yerxes, yettma yiwen ur yezzenzu ara, yettma yezmer ad yaɣ. Tura am 4 dollars-agi, donc, ata le total dagi, c'est 7 dollars 40 i yellan akkagi. Concernant, ma kem d-nɛa akkagi anda ara nettaf, tura, par exemple, nxemma Ukash-agi, neɣ jeton WePower-agi, anda ara t-naf, par exemple, dqiqa, aytmaten. Donc, nruḥ al Forex. Anda-tt la page-inu tura, voilà. Voilà, aytmaten, Forex. Donc, préparer kullec, ɛam kulli ḥal, les plateformes, les sites, kullec, yettma, au fur et à mesure ad txedmem, aytmaten, ad tuɣalem ad testfaqem s leɛfayes-agi yakk. Bon, donc, ata le site-nni, le site-agi qqaren-as CoinMarketCap, aytmaten. D wagi akk i le site s wacu xeddmen, akk widak i xeddmen deg la cryptocurrency, enfin, llan les sites nniḍen, mais wagi c'est le plus populaire, c'est le plus célèbre daɣen, d wagi akk i meɛrufen, parce que deg-s akk i xeddmen, soit les étrangers, les Américains, neɣ les Français, neɣ tout, yeɛni. Voilà, aytmaten. Ad twalim tura dagi, hata ssuq, hata ass-agi, hata ad twalim akk s uzeggaɣ. Donc, azeggaɣ dagi, aytmaten, lmeɛna-is yettma yudr-d le prix. Le prix, aytmaten, hata dagi price. Ad tafem, par exemple, atan le Bitcoin. Le Bitcoin, dima netta d amezwaru, classé le premier. Iṣubb-d, aytmaten, ussan-nni iɛeddan, vraiment, aytmaten, yelḥeq le Bitcoin-agi, yelḥeq almi 19 000, almi 20 000 dollars i un Bitcoin, aytmaten. Tura atan yeɣli-d mliḥ, atan di 7 000. Tura, donc, c'est le moment d'acheter, widak yesɛan aṣurdi, widak yesɛan aṣurdi, tura ad profitin, parce que ad d-yas wass ad yuɣal ad yali, peut-être deg ussan-agi kan ḥaǧa. L'Ethereum, aytmaten, daɣenni, nekkini, la dernière fois mi uɣeɣ, yella ixeddem 600, aytmaten, asmi tuɣa ixeddem 600, 650 neɣ acḥal, u mbeɛd, après une semaine, aytmaten, yuli almi d 1000, 1300 dollars et tout. Donc, j'ai vraiment bénéficié de la montée-nni et tout. Tura atan yuɣal-d ar 450. Donc, widak yesɛan iṣurdiyen et tout, yezmer ad yaɣ akka tura. Enfin, yettma, ad wen-d-iniɣ lḥaǧa, aytmaten, win yebɣan ad yaɣ, y a pas de problème. Ad yi-d-contacter, yeshel lḥal. Voilà, donc, akka am dagi, par exemple, le vert-agi tettwalim akka, tagi atan tuli cwiya, zeɛma 0,21 EOS. EOS-agi daɣen d yiwet la crypto, d yiwet la monnaie, yettma yellan teqwa mliḥ, mliḥ. Akka tettwalim akk ssuq ata d azeggaɣ, vraiment, yudr-d akk mliḥ, mliḥ. Tagina, vraiment, atan 19,73. Ẓret, aytmaten, amek tuli. Voilà, c'est Ontology. La monnaie-agi isem-is Ontology, aytmaten. Ussan-agi kan i tella s 1 dollar, atan tura tuɣal 2 dollars 12, aytmaten, vraiment, hein. Tura ad wen-d-xedmeɣ Ukash-nni, aytmaten. Ad twalim Ukash belli ha-tt-a, aytmaten, tekcem-d ar ssuq, par exemple. Nezmer ad tt-nẓer dagina. Ha-tt-a, aytmaten, Ukash, Ukash. Ha-tt-a tudret, voilà, voilà, donc, yiwet si Ukash-agi txeddem 0,01, dollars, bla ma kemmleɣ-d akk tidak-agi-nneɣ, voilà, yedru-tt. Bac ad twalim dagi, par exemple, llant kra leḥwayeǧ, mbeɛd ad ɣer-hent id-sfehmeɣ, mais xaṭer lukan ad kemmleɣ akka, aytmaten, la vidéo ad teṭwel aṭas. En plus de ça, yettma ad kecmeɣ deg les détails aṭas, donc je préfère ad wen-d-iniɣ, parce que nekk, normalement, la vidéo-inu ass-agi, c'est My Ether Wallet kan, aytmaten. Annect-agi kan wala t-nẓer deg la vidéo d-iteddun, aytmaten, semḥet-aneɣ, semḥet-iyi ma yella axeddim-agi vraiment yesɛa, yettawi vraiment, amek qqaren akkenni, ad k-yejbed mliḥ mliḥ, am ad k-yejbed akken nekkini tura, nekkini parce que décidé tura ad xedmeɣ une vidéo f My Ether Wallet, mais voilà, des détails, je les ai expliqués. U mazal, ncallah, voilà, d acu wen-d-iniɣ, aytmaten, le partage, aytmaten, ɛiwnet-aneɣ s le partage, aytmaten, like, like, imeddukal-nwen, le Facebook, Twitter et tout. La chaîne-agi akken, am akken wen-d-nniɣ la première vidéo, nɛawed, aytmaten, c'est dédié aux Kabyles, Imaziɣen akken anda ma llan, parce que c'est la première, ahat kecmet ar YouTube ad twalim ma yella win d-iheddren akka-agi, c'est-à-dire i d-yessefhamen akka leḥwayeǧ-agi-nneɣ, surtout ayen yeɛnan aṣurdi, aytmaten. Annect-agi akk c'est pour les jeunes-nneɣ, bac ad ten-nɛiwen cwiya, ad faqen ciṭṭaḥ, ya sidi. Voilà, donc lḥeqqa-d ar taggara la vidéo-agi, ssarameɣ ad tilim akk bien, u acu ara wen-d-iniɣ, qqimet deg lehna, et à la prochaine vidéo, aytmaten. Salam alaikum.